Aste aste for. Kiyá? Jonnot ziyán asé yían Allah taalar kudurolla banai diyé jonnot yían. Híyanor tuñí hoto doroja hísab fuddá nái. Tuñí zeto aste fori faribá, eto tuáñr faida. Eto tuáñr faida. Tuñí zodi yíantu gari ekkán toratori solai ugiya zor goi dile, Kuran Córif foijjé, 2 nombor foijjé óile, héddur foijjonto tuáñr doroja óibo de. Tuñí aste aste fottí fottí Kuran Córif nofurar, tuáñr Dháka cóorot giyói, tuáñr mortaba Dháka cóor foijjonto. Ére to ki, ورتل, hoilla foribá, aste aste foribá, كما كنت ترتل في الدنيا. Duniyar mazé den tuñí aste aste Kuran Córif fori foijjíla, éilla gorí aste aste Kuran Córif fori foro. Aste fora muckil, dure fora asan. Aste fori fare de íba dure fori fare, kintu dure fori fare de íba aste fora muckil. Kuran Córif íba Allah zate pake nazil goijjé de. Tourat, Injil, Zobur, Furkan. Ar tinnán, tinnúa din boro boro kitab asé, híinor garanti Allaye no lo. Aró beci beci sóhifa ókkol Allaye nazil goijjé, híinor garanti no lo. Kintu zibá niki añárar muúntu Kuran Mojid asé, Kuran Córif asé, ibálla Allah taalaye garanti diyé, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allaye formar de, añí Kuran Córif ibá añí nazil goijjí de. Ibár garanti añí loiyum de, ibár hefazotor zimma, aziya 1400 bosór guzori zargói de, Allar nobi zonor baade yó especial mojezar bútottún, dahá za de mojezar bútottún, zibá Kuran Córif asé, aziya duniyar Kristan, Boddu, Nosora, zidún asé bekkúne Kuran Córifor uggúa lofzore bodolito saiyé de foijjonto, alhamdulillah, uggúa nokta foijjonto bodoli no fare, alhamdulillah. Uggúa nokta foijjonto bodoli no fare. En Kuran Córif Allah taalaye garanti loiye, garanti loi, in har har sina gura gura masumor baccar, zinore saile hafiz Kuran doli udda no lage. Uggúa odode kéla de, héçe bútore uggúa iti kéla diri. Kessú nai, héen lager. Kintu íbar bútore Allah taalaye Kuran Córif ki gorí diye? Allah taalaye híbar dilor bútore Kuran Córif, sinar bútore gura Kuran Córif. Aziya le selec gorir, mojlis iyanor mazé, aziya fura kemfor, fura Bangladecor Kuran Córif bekkún zodi loi, ek kinare luwaiyóre dóile, kintu e sairgúa háfize Kuran, zin onorar sámne asé, só gatnar bútore sairgúa Kuran Córif abar Kutub Alom kemfor mazé abar ki goríbo, abar notun bábe ijad óibo. Faribó né no faribó, incállah? Kiyólla? Hefazote zimma honnúa? Allah. Hára ta hefazot gorér? Háfize Kuranor kolobe kolobe loi hefazot gorér. Zibá niki Hindustanor, Hindustan, Borma, Bangladec, agolde Hín accíl, yáni ki Hín. Yíanor mazé Akbor badcár fua, Zufor badcá, ibá musolmanor zettót mari lidar, ibáre dóri aró Rengumor ziyólot mari nigiyói. Rengumor ziyólot nizai, ibáre fáñci diye. Akbor badcár fua Zufor badcáye hoódde, aijja añí Hínor mazé etodin foijjonto hókumot gorí, ó Zufor badcá, aijja tui nizor decór 2 gos meçir miras foijjonto boni no faillí né? 2 gos meçir, 2 gos mane 4 hát, 4 hát zominor miras foijjonto boni no faillí né? Hén hoiyóre hoóre ceer forer. Tóile aksir ibáre zettót mari duniyaittún furai félaiyé. Panipotti rahmatulláhi alaihi, Allama Panipotti rahmatulláhi alaihi hefzana baki asé hínor mazé. Ehón zin Kristan ókkol asé, bekkún mojlis goijjé. Añára Islam kengori duniyattún nesto nabud goijjum. Yiánoré sinta fikir gottí, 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 gottí ekzone rai dedde, musolmanor tún uggúa Kuran Córif asé, Kuran Córif fua zodi onora lifi lifi farodde óile, hári lifi lifi farodde óile, tarattún ar kessú ki no táibo, dui nambar Islam baki no táibo, Kuran Córif fua lifi lifi faronne só. Mocwara Mariyam fas óiye. Allama Panipatti rahmatullah alaihir héçe uggúa sorkari manúic fathaiye Kuran Córif lifi libolla. Yián bicí boro hefzahana accíl. Híyan mazé zai murubbi sábore dhaikké, Allama Panipatti rahmatullah dhaikké, ibar loçí uggúa loi cérittú lami fusár lor, kiyólla aiccó de? Hoóde onorár Kuran Córif bekkún lobailla aiccí de, sorkaror bafe ordar ói giyói, faisala ói giyói, onorár Kuran Córif di félto hoiyé. Fuaindír icára gorí hoór, tuáñra Kuran Córif bekkún loi aiyó, bekkún loi aiccé. Accá, niza Kuran Córif nizói. Zottór loi aiyér, no zas, Kuran Córif aró baki asé, iín ó niza. Fuaindóre cúddo dórai tíaiyé, ó fua, tui foóila fara for, tui dusára fara for, tesára fara tui for, sair lombor fara tui for, fañs lombor fara tui for. 30 zonoré bák gorí diyé. Zettót mari ibá Kuran Córif loi aidér goi, ek ek zone Kuran Córif fora ki gorí diyé, cúru gorí diyé. Tui Kuran Córif sabaiya Kuran Córif nize faribi de, kintu musolmanor kolbor bútore ze Kuran Córif asé, ta kiyamot foijjonto nize no faribi. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Fora cúru zettót goijjé, kolob nize faribi né, musolmanor sina sina bosina ki ói giyói, Kuran ói giyói. Tui aziya sabaiya Kuran nize faribi de, orijinal Kuran nize no faribi. Ehón añárar jumar mazé añárar Moulana Iliyas huzure boyan goijjé, cúndor boyan goijjé, boyan fúnti fúnti etúne Kuranor mutallek boyan goijjé. Tóile hétolla hoóidde, Kuran Córif ibá Allah zate pake garanti diyé de uggúa Kuran Córif, en uggúa Kuran Córif aijja cóñço cóñço masum fuainde zehénot mari loiyé de, sairgúa maincór eçe ki asé, nusurot asé. Ek lombor talibe elom híba, dusára lombor ustad, tesára lombor óilde maa baf, sair lombor óilde híbare modot goijjé de, modrasar modot goijjé, hefzahanat modot gorónor dara fua híba eçe foribar cúzuk óiye, zagir diyé, zagiror mare bad diyé, foribar cúzuk óiye, manúic sairúa, sairúa niyamotor mare dahél óibo. Allah taala tarare niyamot ata bokcíc gorouk. Allahumma amin. Ek lombor mazé forinda fuaindór mutallek hoi, Allar nobi formar, إنما مثل صاحب القرآن. Kuran Córif ola, hefzo ola, diba niki hafeze Kuran asé, ibá hoilla hoi faron né? كمثل صاحب الإبل المؤكلة. Uñçor girós, ziye giróse rosí diyaró uñththúa bañdí raikké. Uñththúa ki raikké hoóto? Bañdí raikké. Uñth bañdí rakíle uñth íba hefazot táke, maze maze faní diya fore, hána diya fore, dile íba ódor mare táke. Yá yó Kuran Córif zibá asé íba, sáhebe Kuran zibá asé íba, háfeze Kuran zibá asé íba, húbahú héndilla. Ó sáhebe Kuran, cóbina funaiyé de fuain. Onorattún ódode Kuran Córif íbare, uñçóre rosí loi bañdí raikké fán gorí raká foribó. Mani, fottí din, fottí din, tuáñttún ek din naga sára Kuran Córif íba yad gorát táa foribó. Yad gorát táa foribó. Sáhebil Kuran, tóile Kuran Córif foredde íba, Kuran Córif háfeze Kuran zibá asé íba, uñçóre bañdí raikké de girósor dóil. Zodi honóggua maincé íbare dahá zodi, وإن عاهد عليها أمسكها. Zodi uñth íbare dekbal gorát táa dóile, saá-súti gorát dóile, bañdí baade, أمسكها, uñth íbare tuñí rukí rakít faribá. Ó sáhebe Kuran, tuñí fottí din, fottí din zodi Kuran Córif hefzo gorát tákot dóile, uñçóre yó zeilla niki rukí rakí faijjó, tuáñr sínar bútore yó Kuran Córiforé héilla rukí rakí faribá, hefzo yad rakí faribá. وإن أطلقها ذهبت. Zeilla niki uñçóre Nosónor duara, bani noóron duara, íba zeilla zagói. Tuñí yó fottí din, fottí din Kuran Córif yad nogoilleyó, tuáñttún Kuran Córif íba zehénottún dáiboi. Tuáñr zehénottún Kuran Córif íba dáiboi. Etolla bicí zorurot, tuáñttún Kuran Córif íba bicí hefzo gora foribó. Keén dá hoidé, arekká hádisor mazé formar, وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعاهدوا القرآن، فوالذي نفسي بيده، لهو أشد تفسيا من الإبل في أكلها. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, تعاهدوا القرآن, Kuranore tuñí hefzo goró, Kuranore forat táko. Kiyá? لهو أشد، والذي نفسي بيده. Ó zate pakor kosom gorí hoir, ze zator kobzaye kudurotor mazé añár zan, e zate pakor kosom gorí hoiddé, لهو أشد تفسيا من الإبل في أكلها. Kuran Córif zibá asé íba, uñçe rosí sari, siri aró zeilla dágoi, maincór sinattún Kuran Córif ódibe yáttu aró bicí dágoi. Yáttu aró bicí yad no táke. Héndilla dágoi. Etolla tuáñttún Kuran Córiforé yad rakíte mone hoódde óile, tuáñttún barbar, barbar Kuran Córiforé ki gorát táa foribó? Forát táa foribó. Tuñí aijja cóbine funáiyon, óine, hailla bínna zaiyaró, eéñte kuruta turuta eri, guddiyaró zodi uidda goi bol golodde óile, tuáñr Kuran Córif íba, goiyá ki tuñí Kuran Córifottún rosí eri diyó diya, tuáñttún dábi. Etolla, ze honó uggwá maincé Kuran Córiforé moron foijjonto yad gorí raikké, وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن, kiyamotor maçor mazé jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, kiyamotor maçor mazé sahebe Kuranore dham maribo, ó sahebul Kuran, ó Kuranore hefzo goijjé de manúic, Kuranore hefzo goijjé de manúic, hén hoi dham maribo. Dham mari, ítara ehón duniyar mazé Kuran Córif foijjé, hefzo goijjé, dham mari aró jonnotor hañsat nizaibo. Jonnot óibo de hín, céri no, lif loi. Onora eçé cóoror mazé zaile, céri loi uçó náki lif loi uçó, lifot. Ki hoibo? Nizai hañsat nizai ki hoibo? اقرأ, for. Tuñí zodi duniyar mazé cóbine funái baade Kuran Córiforé fora felaiyó de óile, hé tunor mazé tuáñre zodi foitté hoó, fori faribá né? اقرأ, for. وارتق, uth, cérit uth, lifot uth. Hádis córifor mazé eén no hoiya, ارتق واقرأ, uth, tarfore for, héen no hoó. Age foitté hoiyé, tarfore soitté hoiyé de lifot. Kiyá? Fori no faille uçí no faribi. Buzá héen. Fori farodde óile uçí faribi de. اقرأ, Kuran Córif for. وارتق, suwaro. ورتل, aste aste for. Kiyá? Jonnot ziyán asé híyan Allah taalar kudurolla banai diya jonnot híyan. Híyanor tui hoto doroja hísab uddá nái. Tui zeto aste fori fariba, eto tuáñr faida. Eto tuáñr faida. Tui zodi yiántu gari ekkán toratori solai ugiya zor goi de óile, Kuran Córif foijjé, tui nombor foijjé óile, hé dur foijjonto tuáñr doroja óibo de. Tui aste aste fottí fottí Kuran Córif no furar, tuáñr Dhaha cóorot giyói, tuáñr morotaba Dhaha cóor foijjonto. ارتق ورتل. Hoilla foriba, aste aste foriba. كما كنت ترتل في الدنيا. Duniyar mazé den tui aste aste Kuran Córif fori foijjíla, éilla gorí aste aste Kuran Córif fori foro. Aste fora muckil, dure fora asan. Aste fori fare diba, dure fori fare, kintu dure fori fare diba, aste fora muckil. Saiyó na, fengka ba salkol solai de ni, iín dete dure solai fare. Aste solon na muckil. Aste solo, zeto aste solaibo, tuáñr lif de uçát táikke, aste solor, ek fara furait fare de 10 tala lifot, 10 tala tuittoi. Ó goi, tuñí 30 fara furati, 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 zeddúr lif uiththé, eddúr tuáñr doroja. كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك, tuáñr monzil óibo de, tuáñr thíkana óibo de jonnotor mazé, عند آخر آية تقرأ بها." Zeddúr foijjonto foriyar tuñí céc goijjó, fora céc óibo, Allah zate pake tuáñr háfeze Kuranolla monzil héddúr céc goríbo. Alhamdulillah. Tuñí fottí fottí zeddúr foijjonto fori aró, fori tuñí ki goijjó, raikkó, héddúr foijjonto lif no zirar, héddúr foijjonto uçát táikke, héddúr mare lif tíya debe. Tuáñr fora zeddúrot bondo, lif or tíya aiyó héddúrot bondo. Tóile duniyar mare Kuran Córif yad gora foribó de né no foribó de? Tóile añára kiyamotor maçor mare doroja faiyum de yián, añár fora loi, añár yad gora loi doroja óibo de, añár yad gora loi zondol monot óibo de. Jonnot yián hottór? وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في الجنة 100 درجة، ما بين كل درجتين كما بين الأرض والسماء. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, jonnotor mare 100tán doroja asé, 100tán tala dóro na, 100tán tala asé. Ek tala loi arek tala loi mazkáne forok óibo de, ما بين كل درجتين كما بين الأرض والسماء. Ek tala loi arek tala loi, asman edde zomin zeddúr bec kom, jonnotor ekkán tala loi héddúr bec kom, alhamdulillah. Hoddúr bec kom de? Asman loi zomin loi zeddúr bec kom, jonnotor ekkán tala loi arekkán tala héddúr bec kom. Uzur, iín uggúa eéñte piliyar tuli ban gorí aró, network tuli ban gorí aró, tower tuli ban tuli félai de bála urmikká, fatáijja táijja de kessú nái falla. No, وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة 100 درجة. Allar nobi formar, jonnotor mare 100tán doroja asé. Hoán doroja? 100tán doroja asé. لو أن العالمين اجتمعوا في إحداهن لوسعتهم. Allar nobi formar de, duniya jonnotor mare 100tán doroja asé. 100tán doroja ek tala arek talar dormiyanor maze asman de zomin zeddúr ki asé, zeddúr tafawut, héddúr tafawut óibo. Kintu maze háli zaga hottór hoi faro né? Duniyar manúic, insán zati bekkún, háiwanot zedún asé bekkún, asmanot de zominor mare zedún manúic asé bekkún zodi ekkán talar mare ki goródde óile, joma goródde óile, لوسعتهم, Allar nobi formar de ekkán talar mare bekkún añçi zaiboi. Ekkán talar maze bekkún añçi zaiboi, héttor tala dibo de. Háre dibo de? Jonnotor ekkán talar kúce de óilde, bútore fárot óibo de, asmanor mare zedún, zominor mare zedún ki manúic, insán zati, guru, sóol, háiwanat zedún asé, faik fucú zedún asé, bekkún zodi ekkán talar mare joma goródde óile, bekkún ek talar mare añçi zaiboi. Jonnot dhoóñr né cóñço de? Namato kiyó? Cóñço né dhoóñr? Dhoóñr. Etolla jonnot cíyan faibolla añárattún bicí ki goittá foribó? Kucíc goittá foribó. Háu háfeze Kuran ól, meherbani gorí, zeén cóbina funaiyó, ek nozore funaiyó. Allah taala tuáñrare mout foijjonto ek nozore Kuran Córif táibolla toufik ata formok. Tóile yián óilde forinda manor hotá. Toi Kuran Córif diba asé íba, zodi yad no goille, zeén gunar eén cásti, zeén lafór héen cásti. Ekkán pelingi zodi 6 gonthá Amerika foóñsai de, Saudi Arob foóñsai de, pelingi hanottún forodde óile añçi gúra lot faibo né? Rikcá loi tui Koksbazar dór, 10 gonthá laibo dóro. Bas loi dór, 1 gonthá laibo. Bas mare eksiden óile bicí eksiden óibo, náki rikcá mare eksiden óile bicí eksiden óibo? Ziyán mare gunari hom, yián mare one dukó hom. Ziyán mare laf bicí, yián mare dukó bicí. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tóile sáhebe Kuran zodi Kuran Córif hefzo búli felaile, hondilla nuksan? Allar nobi formar, "عرضت علي أجور أمتي." Allar nobi formar de, añí idottor mare dui ahérotor maze honikka president no táibo, honikka ukil no táibo, honikka judge no táibo, duniyar judge honikka no táibo, hono nobi judge kuwalai no faribo, hono nobi kiyamotor maçor mare ukil kuwalai no faribo. Kiyamotor maçor mare judge óibo de Allah, adalotor mare judge óibo de Allah. adalotor kuçor ukilibó de Muhammod Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar honó foigambore héçe ukil kuwalai no faribó. Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallam, ibá kuçor ki óibo de, ukil óibo. Allah diba asé ibá kuçor jos óibo. Tóile faisala no óibo, ukil óibo de Allar nobi. Ukilor hañsé onek din ki asé, asami ókkol, forgadi ókkol asé, ítarar dhayari héçe pec gorí duwa. Allar nobi formadde, "Uridat alayya ujuru ummati." Kiyamotor maçor mazé zaitó mane añí wekalotor mazé boi zaiyum boi, Allah zaitó mane jos kuçor mazé jos bonibo. Etún mazé añár ummotor zidún sóab ókkol asé, bekkún añár hañsé pec goríbo. Hattal qazatu yukhrijuhar rajulu minal masjidi. Sóab honnún foijjonto foóñsai dibo hoi faro na. Ze manúic uggúa nomás foribólla goillé, nomás foribólla goillé de woktor mazé ekkán sáta feñça faiyé, sáta híyan dóri aró aste gorí loi mosjidor baáre ki gorí diyé, félai diyé, yíanor mazé yó sóab. Sóab añár héçe pec goríbo, sóab bana dhoóñr dhoóñr gún pec goríbo de no, cóñçottún cóñço sóab foijjonto añár héçe foóñsai dibo. Wa uridat alayya zunubu ummati, añár ummotor zedún guná asé, guná añár héçe pec goríbo. Gunar balang zibá asé, íba añáre pec goríbo, añáre pec goríbo. Allar nobi formar, "Falam ara zanban a'zama min suratin minal Qur'ani aw ayatin utiha rajulun summa nasiyaha." Allar nobi formadde, zettót mazé gunar balang foóñsai dibo, añí duniyar mazé zedún guná asé, bekkúnottú aró guná dekíyum de añí híyan óilde ki, Kuran, ze bonde Kuran Córif fori aró foórai félaiye. Kuran Córif fori foórai félai de híyattú aró dhoóñr guná añí añár balangor mazé, ummotor gunar thalor mazé híyattú aró dhoóñr guná no dekíyum. Guná dhoóñr né cóñço? Dhoóñr. Ze Kuranor dara lifot uçí jonnotor zeddúr foijjonto jonnot asé héddur foóñsor, zeddúr céc ór héddur foóñsor. Kintu hé Kurane tuáñre zeddúr jahannam asé héddur foijjonto niyé zaibo. Ki gorónor dara? Yad no gorónor dara. Tóile Allah taalaye añáráre Kuran Córif yad goríbolla, yad gorí jahannamottún basi jonnotor girós goríbolla toufik ata formó. Toi baf mar sóab ki? وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة. Háfeze Kuranor baf mare ze honó uggúa Kuran Córif foijjé, وعمل بما فيه, bana háfeze Kuran óile noóibo, fua híbare tuáñttún alem bana foribó, Kuran mote amol gora foribó, amol goitté elóm zoruri. Tóile elóm goitté tuáñttún modarasat diya foribó, modarasat moloi ói baade ére Kurane ki hoiyé ín mote amol gora foribó. Amol goillé ألبس تاجا والداه تاجا يوم القيامة. Allar nobi formadde, tuáñre kiyamotor maçor mazé eén uggúa ki gora zaibo? Dres fina zaibo, taj fina zaibo. ذوءه أحسن من ضوء الشمس. Íbar foór óilde duniyar bilottú aró bicí, bicí taj, bicí foór óibo. في بيوت الدنيا لو كانت فيكم. Allar nobi formadde, tuáñra bilforos manilo, duniyar bel diyan asé yián tuáñr góror bútore rakó, rakíle yían duniyare hondilla gorí foór goijjé, e billan zodi bana tuáñr górot anile hondilla foór óibo, aró bicí foór noóibo. Háfeze Kuranor baf mare taj finaibo de íba híyattú aró bicí foór óibo. فما ظنكم بهذا، فما ظنكم بالذي عمل بهذا. Yá tuáñra guman goró, tuáñra mone goró, tuáñra yala báfo. Zodi sáhebe Kuranor baf mare zodi hé dur morotaba wala endilla cúndor taj finadde óile, ze Kuran Córif foijjé, íba mor amol goijjé, híbar dur morotaba wala óibo, onora báfo. Hádis córifot hoódde. Tóile baf mar fozilot bicí né naki hom? Fozilot no, bicí. Duizon giyói, tinzon. Ustador ki asé re? وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Allar nobi formar, tuáñrar duniyar zedún manúic asé, bekkúnottú aró bicí bála de ó manúic, zibá niki Kuran Córifore ki goijjé? Kuran Córif foijjé, ar zonore foraiyé. Ar kessú nái eçé. Ubáttu aró, ibáttu aró bála, ubáttu aró bála héen hon nái. Zibá niki sáhebe Kuran asé, íba nize foijjé, ar dunore foraiyé, Allar nobi formadde, híyattu aró bála manúic ar nái. Tóile háfeze Kuran añáráttu ar gom né náki noó? Mon bicí gom. Hádis córif ot eén no hoó, "خيركم من تعلم البخاري، من تعلم الترمذي، من تعلم النسائي." Honó hádisor mane nái. Hádisot asé dé ki, ze honó uggwá maincé Kuranore foijjé, Kuranore cíkaiyé, híba duniyat sobse bekkúnottu aró behétor manúic híba. Tóile háfeze Kuran añáráttu aró behétor náki noó ze? Añáráttu aró behétor. Kiyá? Tará nize foijjé, ar zone ki foijjé? Practically mojlisor mazé háfeze Kuran boinné de yían onoráre deháiye. 4 lombor, وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, zagir no raké fuaninore, modot no goré, modrasa bánti modot no goré, modot goijjór dara, rum híbat tái faijjé, híba motbokor more 2 thiañ donor dara, 10 thiañ 20 thiañ donor dara, fua íba háfeze Kurane, modrasar fuaye, ek hottá bát táiye, héndi íba Kuran Córif foribálla cúzuk óiye. Yáto modrasat dile farer, zairot zagir raikké, guñça zagir raké fán, fua háfez ó fán, zagir raikké. Tíbar fozilot, وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو معينا، فلا تكن خامسا فتهلك. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "كن عالما." Cómoi baiththé de, baiththé baiththé hoóidde, noóile tofsir goittám. "كن عالما." Tuáñra ki goríba? Alem bono. Ki bono? Alem bono, cíkketa bono. Kuran hádisor cíkketa bono. Zano de héilla mosala fosili zanoiya bono. أو متعلما, noóile student bono. Tuñí zattá mare alem boni no faror, hom az hom student bono, cíkoiya bono. أو مستمعا, yáto ustade forar, cágiride forer, mane, endilla hoódde hoó hí goródde hotá híin óile mosala mosil ókkol hom az hom fúno. Hom az hom fúnoiya bono. أو معينا. 4 lombor kisim mare tuáñre modotgar bono. Tuñí fan códiri gorór, tuñí hoór códiri gorór, báiyoin códiri gorór. Mane, duniyar mare zetólla códiri asé, bekkún tuñí gorór. Kintu tuáñttú modrasar mare aibálla, modrasar mare ustad bonibálla, modrasar cágirid bonibálla, modrasar hotá hoddin, Kuran hádisor hotá hoddin, tottún tuáñttú fúnibálla mouka no óiyo. Kintu tuáñr zehene zehene asé dé, aññí ekkén guli zaim boi hén hoiyaró, mosjid modrasar mare ai, hefzohánar mare ai, uggúa nize zagir rakór, modrasar mare ai, ar mufti sábore hoódde, mufti sábore hoódde, "Huzur, onor modrasar mare fuainde bát hádde, aññí ek boska soil diyum. Huzur, onor modrasar mare bát hádde, aijja añára racon sura sura, racon sura surai, thaimor uore kura háir, bekkún háir, kintu onor modrasar mare bát hádde fuain bodingor fuain dhal bát ekká sulon no far. Huzur, aijja aññí fuaindor onore ek hottór ki dilam, bazari dilam, ek hottór kura dilam, ek hottór gusto dilam." Zodi honó uggúa maincé hén hoódde óile, أو معينا, tui modotgar bono. فلا تكن خامسا. Allar nobi direct sorasori formadde, "Ó musolman bondol, ó añár ummotol, tuáñra fañs kisimor bútottún no boniba." Fañs kisim mane óiyo, noóile ustad bono, cágirid bono, hotá fúniya bono, ustad cágiridor hotá fúniya bono. 4 lombor mazé ítarare modotgar bono. Aijja Mufti Idris sáb huzure, aijja yián mane modrasa goródde, aijja koumolla faida naki gunári, faida jinis yián. Aijja añárattún hoddúr durottún de, hoddúr dure de eró, modrasa mare de eró, ki gora foitto, fonná gora foitto, aijja añár uggúa háfize Kuran diba asé íba, híbattún aijja dure de eró, hefzo gora foitto, aijja añár bollogot tái, añár mahallat tái eró, aijja Kuran Córif fori farir, aijja moulovi gori farir de, yáttu aró niyamot ki asé, mosala mosila fusár loi farir, yáttu aró niyamot aró no fare. Etolla tuñí zodi modotgar bonodde óile, zagir rokiya bonodde óile, zagir rakí no faror, modrasar mare Mufti Idris sáb huzur aiyaró, aiyaró zodi ki goródde óile, 2 boska soil diyum, aññí 5000 tiañ dilam, onor fuaindóle hén hoódde óile, Allar nobi hoódde yián goró, فلا تكن خامسا, e sair kisimma boniba, fañs kisimma no boniba, fañs kisimma bonodde óile, فتهلك, tuñí hálak óiba, tuáñttún hálakotor fon, bessú bálai no faiba. Farim né ze añára? Modrasar mane modot gorí farim né, incállah? Farim né de, incállah? Incállah farim. Allah Robbul Izzote añárare, fottek zonore háfeze Kuranor bafma, háfez sáb, háfeze Kuranor ustad ókkol, ziín ítarare ki gorér, moin modotgar goijjé, Allah taala sairó fartire ek kottá gorí jonnot nosib gorouk. Allahumma amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.